Cholimbitsa mtima ine ndicho nditsogolera, kawelenga ine bukuli lima ndipatsa mphamvu. Bukuli ine ndi onsewo welenga mawu a Mulungu, timapeza moyo. Bukuli ine ndi wonsewo welenga mawu a Mulungu, timapeza moyo. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 13 November 2024, malangizo titani kuti malire athu akulitsidwe. Believer, ndili ndi funso lero: tingachitenji kuti tikulitse malire? Yabezi akutipatsa ife chitsanzo, Yabezi akutipatsa ife njira, Yabezi mphunzitsi wathu wamkulu. Dzulo tinali pano, timanena kuti tidzipemphera, tidzisala kudya, tidzipereka, ndiye tinafukula ife pa zazikhumi. Malire athu angakule ife titakhala amataya. Lero ndikuwerenga mabhuku awiri, ndili mabhuku awiri owerenga lero. Musayiwale ana Israeli, ulendo udzafika. Tikhale bwanji mdziko latsopanoli? Tiyende bwanji, ana Mulungu? Ndikumapetopeto kuti tili ndi malangizo. Kudziko kuno kuli anthu amene malo awo ndi 2 by 2. Mungakulitse bwanji malowo? Mungakulitse bwanji kuchoka pa 2 by 2 nkudzakhala ndi dzimalo dzimahekitala? Mungapange bwanji zimene tili nazo, believer? Zidzikukhudza kuti malo ako ngochepa kwambiri. Ndedzulo tinafukula, mwana wa Mulungu, kuti kudziko kuno tili ndi opemphera ambiri, zidzukulu za Ayuda, koma atambwali pakupereka. Ndinene mobwereza, ndiyowawa topic iyi, simakoma kumvera iyi. Iyi yankhani akupatsayi, maameni ake amachepa. Ndipo ndinene pano, sindikusamala kasi mupanga ameni kaya kasi muimvera, koma ndimafuna ndilize khwerere. Malire anu mungaakuze mutamvera mawu a Mulungu. Malire anu angakule mutamvera mawu a Mulungu. Atambwali pakuchita mawu adzingokhala ndi 2 by 2, 2 by 2. Ndelero tikuwerenga bukhu lija, Mateyu chapter number 7 verse number 6, komanso tiwerenga buku lija la Malaki chapter number 3 verse number 7 mpaka na verse number 12. Ndimafuna, believer, tiunikirane apa. Haleluya! Ndiyambe ndi Malaki. Baibulo lunena kuti chapter 3 verse number 7, zakusalanda za Mulungu ndi madalitso atsatapo. Chichewa china, Chichewa china, ngati sumbera Mulungu, madalitso amakhala pa iwe. Tili ndi opemphera ambiri mbava, amayi achigwirizano mbava, akulu ampingo mbava. Ene nkumadabwa, abusa, sininabe kale kuthamangisidwa uyo uyo uyo. Mbava zopemphera zosapereka chachikhumi, mbava. Ndi vesi namba 7, Baibulo ikunena kuti, "Kuyambira masiku a makolo anu mwapambuka kuleka malemba anga, osawasunga. Bwererani kudza kwa ine, ndipo ine ndidzabwerera kwa inu, ati Yehova wa makamu. Koma inu mukuti, 'Tibwerere motani?' Kodi munthu adzalanda za Mulungu? Ndipo inu mukuti, ndipo inu mundilanda ine. Koma mukuti, 'Takulandani zotani?' Limodzi la magawo 10 ndi zopereka. Mutembereredwa ndi temberero, pakuti mundilanda ine, ndinu mtundu wonse. Mubwere nalo limodzi lonse la 10 ku nyumba yosungiramo, kuti nyumba mwanga mukhale chakudya, ndipo mundiyese nako tsono, ati Yehova wa makamu, ngati sindikutsekulirani mazenera akumwamba ndi kutsanulira mdaliso wakuti adzasoweka malo akulandira. Ndipo ndidzadzudzula zolusa chifukwa cha inu, zisakuonongereni zipatso za nthaka yanu. Ngakhale mpesa wanu sudzayoyoka zipatso zake zosacha munda, ati Yehova makamu. Vesi 12 watsirizira: Ndipo amitundu onse adzatcha inu odala, pakuti mudzakhala mdziko lokondweresa, ati Jehova. Vesi 18: Pamenepo mudzabwera ndi kuzindikira pakati pa olungama ndi oyipa, pakati pa iye wotumikira Mulungu ndi iye wosatumikira Mulungu. Pali nkhani apa. Mateyu chapter number 7 verse number 6, Matthews 7 verse number 6. Mawu otsogoleranso, pali nkhani akuti zakuweruza nzache 1, kulimbika nkupemphera 2, zipata ziwiri 3, aneneri onyenga 4, kumva ndi kuchita. And m'passage iso, chapter number 7 cha buku la Mateyu, muli nkhani. Ndeti kufuna tingona verse number 6, akuti bwa, tamvera mwana Mulungu, musamapatsa chopatulikacho kwa agalu, ndipo musamaponya ngale zanu patsogolo pa nkhumba, kuti zingazipondereze ndi mapazi awo, ndipo tembenuka zingang'ambe inu. Tipemphere. Atate, ulemelero ndi matamando zipite ku mpando wanu nthawi iyi. Kunenetsa, inu ndi Mulungu wabwino, ndinu Mulungu okonda ndi osamala, ndinu Mulungu wamphamvu zonse. Tilankhuleni, phunzitseni, dzudzuleni, ndipo tidzamva, mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timamona ife Yabesi, chidzukulu cha Ayuda, atapasidwa mbumba ya Ayuda, malo ochuluka ochokera nyanja ya mchere mpaka nakumwera, atagawanagawana malo. Believer, zimafika pena pa mtundu kugawanagawana chuma chimene makolo achisiya. Ndiye chuma chimene mwagawanagawana makolo atachisiya, zimasoweka mwanawe ukulitse wekha. Believer, tili pano lero kukambirana njira: tingakulitse bwanji malo ochepawa? Tingakulitse bwanji malire athu? Tingakulitse bwanji 2 by 2 nkudzakhala mahekitala? Tingakulitse bwanji 10 by 10 nkudzakhala mbaliyi 300 by 300, nkudzakuza 500 by 500? Ndekuti tikupita kumachani? Kumapoloti, kumahekitala. Haleluya! Kashawazi kayamba, mukamamva papapapapapa, ndekuti pali kashawazi. Ehe, voice pene dzimveka choncho. Mulungu akutichemerera kwambiri, believer. Pena tidzitsokomolera mkatimo ni nyengo zake, tidzivomereze. Imafika nthawi mitengo imagwetsa masamba ni maluwa. Paja tonse nzolengedwa za Yawe. Haleluya, haleluya! Mulungu akutichemerera, believer. Nimafuna nene, tingakulitse bwanji malire athu? Tiakulitse bwanji? Ndiye dzulo ife tinaona chitsanzo chathu, Yabezi atapatsidwa malo, chifukwa anati, "Mundikuzire malire." Ndekuti malowo adali nawo koma ochepa. Mundimva, mwana Mulungu? Mbumba ya Ayuda adapatsidwa malo ochuluka, adzukulu anso nawo adapatsidwa. Koma pamene Yabezi adaona mene apasidwira malirewo, adaona kuti ngochepa. Believer, uli ndi udindo kudzikulitsa kumtundu. Akhoza kukupasa makolo aja akamamwalira, kadasiya ng'ombe 100, ana mulipo 13, mumagawana kandi 6 6, kandi 7 7. Zimatengera iwe wekha kuti uzichulukitse, zichoke pa 6 zifike 20, chifukwa bambo ako adali nazo 100. Nzothekanso ana mutagawana four four, wina nkudzichulukitsa zache nkudzafika 200. Zimatengera mwanayo kuti akudzichulukitsa bwanji. Ndedzulo tinamona Yabesi, choyamba kuti adapemphera pa Mulungu wa Israeli. Tipemphere kwa Mulungu wa Israeli, believer. Amene amakulitsa malo ndi Mulungu wa Israeli, si mulungu wa Atene. Amakulitsa malo ni Mulungu wa Israeli, si mulungu wa Asena. Wakulitsa malo ni Mulungu wa Israeli, si mulungu wa mang'anja. Believer, kudziko kuno kuli milungu ya miyala, kudziko kuno kuli milungu ya dzuwa, milungu ya mwezi. Kudziko kuno ena amalambira dziko pa dzanyama, ena amalambira njoka. Tamvera, mwana Mulungu, amene amakulitsa malo ndi Mulungu wa Israeli. Yabezi adati, "Jehova, mundidalitse." 1, "Jehova, mukulitse malo anga, malire anga." 2, "Jehova, dzanja lanu likhale pa ine." 3, and "Jehova, mundisunge kuti choyipa chisandivute." Mudziwa, pali anthu ena avutika, believer. Ngati Mulungu sakhala pa iwe, sunjoya bizinesi yako. Usweka Mulungu, usweka dzanja la Mulungu. Maso anga awa ndaona ine munthu kumanga nyumba osagona, mukuferatu, mudzafa ja dzanja la Mulungu lasowa. Kudziko kuno kuli anthu a jealous. Ndikutsimikizire, zimene ukupangazo Satana zikumpweteka. Nyumba imene ukumanga, Satana ikumwawa. Ntchito imene ukugwira, Satana ikumwawa. Kuti kukusoweka dzanja la Mulungu. Onga Yabezi kupemphera kwake, "Dzanja lanu likhale ndi ine kuti choyipa chisandivute. Dzanja lanu likhale pa ine kuti afiti asandilodze. Dzanja lanu likhale pa ine." Believer, usweke udzipemphera. Pempha chitetezo pa Mulungu pa bizinesi yako. Pempha chitetezo cha Mulungu pa ntchito yako. Ndadzulo tinatsindika kunena kuti kupemphera ndi kusala kudya, 1, malire amakulitsidwa. Namba 2, kupereka zazikhumi. Kudziko kuno tili anthu ndithu, ndili anthu opemphera koma atambwali. Believer, kuli atambwali kudziko kuno opemphera, koma pamaso pa Mulungu ndi mbava. Mumapereka inu chachikhumi? Mumapereka chachikhumi? Mukamalandira salary yanu, mumapereka chachikhumi? Mufuna kuti malo akule, koma ndinu tambwali pa zazikhumi. Mukufuna mtendere pa banja, koma tambwali pa zazikhumi. Mukufuna chuma chichuluke, bizinesi ikwere, koma tambwali pa zazikhumi. Mukufuna zamphamvu zichitike, mukhale ndi mahetala, koma tambwali pa zazikhumi. Jehova, Jehova malemekeza mawu opemphera ni intercessor. Tamverani, tamverani, achiteni maa Mulungu, endani maa Mulungu. Jehova dzasinthaso nyengo zanu. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndimafuna nditsindike pama ndili nadzo zambiri, believer. Titani kuti malo akule? Tita tinaona ife kupemphera ndi kusala kudya. China tikuona ife Gawo la zopereka. Zoperekazo zilipo za mayina achuluka, za mitundu achuluka, koma lero mwapadera tikufukula zopereka zimene zimatchedwa kuti zazikhumi. Believer, udzipereka chachikhumi. Ubwino wa kupereka chachikhumi, vesi imene tawerenga ija, taona ife kufunikira. Believer, pali kufunikira, pali phindu yapadera. Ndiye Mulungu akunena kuti opemphera koma osapereka chakhumi pamaso pake ndi wakuba. Wamalilime koma osapereka chakhumi pamaso pa Mulungu ndi mbava. Wolalikira koma osapereka chakhumi pamaso pa Yawe ndi mbava. Ndiye Baibulo nakuti kuyambira masiku a makolo anu mwapambuka kuleka njira zanga. Ndiye Jehova akuyitanira, "Bwererani kudza kwa ine," ari Yehova makamu. Ndiye Israeli akumfunsa Mulungu, "Tibwerere motani? Tapambuka motani?" Ndiye Jehova kunena kuti mwapambuka pondibera limodzilimodzi la magawo 10. Mutembereredwa ndi temberero ndinu mtundu wonse. Bweranani kwa ine limodzi limodzi la 10, mundiyese ngati sinditsegula mazenera akumwamba ndi kutsanula mdaliso wakuti malo adzasoweka oyika. Baibulo inena kuti ndidzadzudzula zolusa, chapter number 11, chifukwa cha inu. Ndidzazidzudzula kuti zisaononge zipatso zanu zosadya m'munda. Ndidzazidzudzula kuti mmera wanu usaonongeke. Ndidzazidzudzula kuti bizinesi yanu ipite chitsogolo. Ndidzazidzudzula kuti ntchito yanu mugwire mwamtendere. Baibulo pa vesi namba 12 unena kuti ndipo amitundu onse, believer, malemba kuti amitundu onse adzakutchani wodala, pakuti mudzakhala dziko lokondweretsa, ati Jehova makamu. Vesi namba 18 ati pamenepo mudzabwera ndi kuzindikira otembenuka mtima nduti, olapadi nduti, opembedza Jehova mu mzimu ndi choonadi nduti. Believer, Mulungu amatipima pa tithe. Chachikhumi chathu chimazindikiritsa ta bale ngotembenuka mtima kumuopa Mulungu ndi chuma chake. Haleluya! Ndimafuna ndifukule apa. Tikamapereka zazikhumi zathu, mwana Mulungu, tamvera, dzili ndi ubwino. Chakhumi chimadzudzula zolusa. Kudziko kuno, mwana Mulungu, pali zolusa. Thupi lako ili ndi zolusa. Kumtundu kwanu kuli afiti. Believer, ndimapabwereza apa, fuko ina iliyonse kuli afiti, kumtundu kwina kulikonse kuli afiti. Ena maankulo anu ndi afiti, anti anu zimfiti za anthu, ena ndi mablaza anu, ena ndi kumene mudakwatirako, kuchipongozi, kuchikazi, kuchimuna, kuli zimfiti dzenedzene zotamba masana. Tamvera, ukamapereka chachikhumi umakhala ukutetezera. Believer, ndinafukula dzulo, umatetezera kuti zimfiti zisaononge, mfiti zisaononge mbuzi zako, mfiti zisaononge mmera wako. Chachikhumi umakhala ngati wadzisirika kuti zinthu zako wina sakubere. Chachikhumi, believer, ni mpanda wako kuti zimene zilipozo zitetezedwe, zikule bwino kumpanda, mbuzi asadye, wina saononge, wina asazule. Zimatheka zimene zimpa zazikhumi. Ufuna ntchito yako ukhazikike mopanda kugwadiragwadira chinsinsi, dzimangire mpanda pa chachikhumi. Haleluya! Udzakulisa malo. Zolusa zina zikuli malo anu a business. Enaja amapanga business ndi mankhwala. Mudamvako kuti kuli dzitaka, anthu akuberedwa ndalama, anthu akulira? Believer, kudziko kuno zilipo. Now ukamapereka chakhumi umakhala ukumuza Mulungu kuti mudzudzule zolusa pa business yanga. Ena atawerenga ndalama kuzipeza short, huh? Kuwerenga 200, anasiyapo 200, udzapeza 100 sari, papita 70 osakudziwa. Kuisiya mama acho, kudzaiwerenga, kudzaiwerenga, kudzapeza pali 80, kumene kwapita 50 usa. Ndalama zikutha zitagwakhala pamalo. Zolusa, zolusa. Pereka zazikhumi, usilike ndalama zako. Pereka zazikhumi, usilike, usilike, usilike chimanga chako. Ena kukolola mwezi umodzi, chimanga chonse kufutwa. Kudabwa. Kudabwa tangotong'ola kumeteka marumba, chimanga chafutwa bwanji? Kuyang'ana thumba lonseli kugwira ufa ukaoka, kuyang'ana nakafumbwefumbwe alowa kale momwe chakwesa akwesa kulira nkhocho mkati ali wawawawawa. Iwe nkumadabwa akitalikitatira, iwe nkumadabwa zakuti tayika waye dzufikabe chonchi, waye dzufikabe chonchi. Believer, tamvera, idzi ziuchitika sechifukwa china, palibepo chitetezero, palibepo chitetezero. Zachitika zina zautambwali zimene zapangisa kuti zinthu zisayende. Zachitika zina zosakhala bwino zimene zapangisa zinthu zina usalongosokayi. Mwana Mulungu, ndimafuna ndikulimbikitse, khala opereka, khala opereka zachikhumi kuti udzudzule zolusa. Khala uzipa 10% yako, zipereka. Believer, ndikulalikira pano kunena kuti nyengo zako zikule, malire ako akule. Believer, tamvera, sindili mmaluzi and sindikufuna ndalama yanu. Ndimabwereze bwa, nthawi zambiri wina akamaphunzitsa izo zoperekazi amaoneka ngati ali mmaluzi kwambiri, kuti ee, mkulu amene ali mmaluzi koma kuzifuna. Date lero ndi 13, anthu mudzalandira pa 30, ena pa 20 chakuti, ena pa 32. Tiphunzisiranji lero? Takumana nayo vesi, tili pa ulendo posanthula buku lija la Joshua. Chita maa Mulungu, nyengo zako zisinthe. Mundimva? Pereka kwa Yawe, nyengo zako zisinthe. Ninkhe Jehova, nyengo zako zisinthe. Usamakhale wowumira, pali zolusa. Matenda enawa ndi zolusa, ngozi zinazi ndi zolusa, kulumana kuntchito nzolusa. Believer, anthu kuntchito amakhwimira, ali mdzimankhwala, eh? Ambiri adakwezedwa, adalotsedwa, atakwezedwa kukukhala general manager, ena anzake adampha maso, pano sakuonanso. Ugeneral manager sakunjoya, maso kumangoyabwa, misozi ili m'maso, kuli zolusa. Perekera zazikhumi ulindo wako, perekera zazikhumi kuti wina sakulodze. Ndi ukamba ndi wina malankhula bwinobwino, atangokwezedwa kuti andiwe mkulu wawa, pano sakulankhula, kuyenda masaini. Anthu akudabwa pa kampani waye, madala sakunena ufiri. Ngati simusamala, mukumana nazo, mukumana nazo. Ndi Baibulo ina kuti amadzudzula zolusa, amadzudzula zolusa, zolusa kuoda, zolusa kugulisa, zolusa amakupasanso abale opanga nawo business. Ndi amenewa amakhala osiyana, ena zimbava, ena zimfiti. Na ukakhala opereka zazikhumi, umakhala ngati uli muchitetezero. Aha, umakhala kuti wadzisilika, wina sangakupange chipongwe. Tili limodzi, mwana Mulungu? Umapereka iyo, ndikukamba ndi angati ndi atambwali akangogwira kudya kudyerara. Ndinene pano, Mulungu samaluza. Ngati usupereka zazikhumi, zikuti Mulungu aluza? Aa, upereka koma chopanda mdaliso. Ndinene mobwereza, ngati usupereka, Mulungu sakulola. Upereka koma mopanda mdaliso, chifukwa buku la Deuteronomy chapter number 28 verse number 15 kuli matemberero. Osapereka chachikhumi amatembereredwa. Believer, verse number 21 ndi verse number 22 akuti pamabwera timatenda tina kukupana ndi chibayo. Chibayo, pita chipatala ichi, ati aa, bwanja tichikubaya kwambiri pa mtima, kumangopuma mobanika. Ah, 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 ah. Diso pa mtunda, bwanja ti a pharmacy akuti kuli mankhwala, takutchaja ku pharmacy, ati pafunika 78,000. Amene wande kuti amenewa samalephera, wapereka ku pharmacy 78,000, kubwera kwamwa masiku 3, tsiku linayi kumpanaso kwambiri. Ah, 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 bwanja ti apa safika pa western. Ah, ah, mupita naye chipatala chakuti cholipira, adatsegula ni mzungu wacho ku China. Kupita kuja, bwanja ti pano ndithu timayesayesa, timbaya jackson, tipangaso, tipereka drip, zonse zikukwana 152. Angati ndikulankhula nawo chifukwa chosapereka zakhumi, matenda amangobwera? Angati ndikulankhula nawo chifukwa cha utambwali, ndalama zawo zikuthera, zikuthera mapilisi amafamasi, kuthera mapanadolo, chikagwira chimfine, chikangogwira chifuwa, kutsokomola mpaka nadiso pa mtunda? Tambwali masima ena, utambwali pa chachikhumi. Thupi kudzuka nthawi zonse yochokachoka, kumangomwa mankhwala daily, utambwali. Perekani kwa Yawe, matenda ena achire, malire anu akule. Buku la Mateyu tawerengane kuti musamapereka chopatulikacho kwa agalu, musamatenge ngale zanu kuponya patsogolo pa nkhumba. Akuti popeza zikatembenuka adzadzipondereza, ati adzapondereza, ndipo potembenuka adzakhadzula inu. Pa gawo la zopereka ndimafuna ndilize khwerere: mudzisamalanso kwambiri kwa amene mumapasa. Chopatulika chanu mumapereka kwa ndani? Chopatulika chanu mumapasa kwa ndani? Jehova akuti musamatenge chopatulika choyeracho kupwanyera agalu, musamapatsa agalu. Ndi vesi opweteka, mawu a Yesu pakamwa pake. Osamapasa agalu, osamatenga ngale kupwanyera nkhumba. Adzadzipondereza, sadzadziwa kufunika kwake, sadzadziwa ulemerero wake. Nkhumba imangopondereza, nkhumba imangopondereza. Potembenuka, malo mokupasa ulemu adzakukhadzula. Samala kukhutisa munthu, munthu yemweyo kukulodzanso. Ndiukamba ndi angati kundivomereza nzonadi: "Abusa, ndidapanga mistake kutenga chopatulika kapasa agalu." Zotsatira zache bwanji? Adamuuwanso pano kukuthamangisanso zimfiti zimene udazithandiza. Angati amene mwathandiza pano atembenukanso afuna kuonongeni? Believer, believer, passage kunena kuti muzisamala mukamapereka zopereka zanu. Mundimva ka? Kuli anthu kudziko kuno sayamika, kuli anthu kudziko kuno mzimu ankhumbankhumba, kuli anthu kudziko kuno mzimu agalugalu, kuli anthu kudziko kuno. Jehova, tamvera believer, kumpasa pomwepo amakhala mapulani oti akulume. Banja tandipasa 100,000. Ayi, amene anazula amene banja amene tipangane, amene tithane naye woya ndayamba. Ah, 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 mano banja, mano banja. Angati amene akukulodzani, anthu amene mudathandiza? Mungatengedi chakhumi chanu upereka kwa galu? Angati amene, angati amene mukudandaula? Funsanga nkumati mumapereka kwa ndani? Mumapasa ndani chopatulikacho? Mumaponyera kwa ndani? Mumapereka kwa ndani? Haleluya! Ena kwachitira chabwino, mawa amadza kupezesa mavuto. Believer, pita ukamfunse Shadrach, Meshach, Abednego ndi Daniel. Atapemphera kupulumusa dziko, amafuna aphedwa anzeru onse, chapter number 2 cha buku la Daniel. Now Daniel ndi anzake atapemphera, anthu aja adapulumusidwa. Atapulumusidwa, believer, nkhumba ndi galu zovuta. Atapulumusa Mababuloniawa, omwewo adafika kwa mfumu nkukapanga chifano choti chidzilambiridwa. Believer, zisamala kwambiri. Kenako chifukwa choti Shadrach, Meshach ndi Abednego adakwezedwa mmadera chifukwa choti ni intercessor, anthu aku Babuloni adapanga upo: tilambire chosema, osati Mulungu wa Shadrach, Meshach ndi Abednego. Tikumvana? Tilambire chosema, osati Mulungu wa Daniel amene amuuza maloto a mfumu. Ayi, ayi, iyayi. Bwanji? Cholinga chawo amafuna nyamata aja chosese ntchito. Mundimva, mwana Mungu? Apulumusa kuti mfumu isaphe, alephera kutanthauzira maloto. Malo mwakuti ayamikire, nkhumba ndi nkhumba zimadza kukhadzulanso. Kupulumusa anthu, mawa kuaukiranso. Asena amati kuchiza mwendo wa njinda, mawa umadza kuukira. Mwendo umene uli wovulala kuuchiza, mawanso kudzakutchera ndale. Ndi zimene apa zidachitika ndi anyamata a Yuda. Baibulo ikunena kuti Mfumu chapter 5, dzanja lidalemba khoma, onse amene adamwa nawo buku la Daniel adathawa kulephera kumasulira. Daniel adamasulira, Mfumu Dariyo adamkweza. Tamverani chimene chidachitika: atasankha maudindo, Daniel adamuyika mulendo pakati pawo ngati nduna yayikulu. Koma nkhumba zidapangana: mulendoyi angakhale mtsogoleri wathu? Mulendoyi angamatilamulire? Mulendoyi tisinthe malamulo akapembedzedwe. Mulendoyi tithane naye, timchosese udindo. Mulendoyi, mulendoyi, mulendoyi. Baibulo nakuti musamatenge chopatulikacho nkupereka kwa agalu, musamatenge ngale zanu kuponya kutsogolo kwa nkhumba. Adzadzipondaponda kusona ngati zopanda ntchito. Potembenuka adzakhadzula inu. Mudzapala anthu ena rapasa zakhumi, sakudziwa chakhumi ndi chani, sakudziwa chakhumi ndi chani, tanthauzo lake ndi chani, sakudziwa. Believer, zopereka zilipo zambiri. Tili ndi zachifundo, tili ndi zowinda, tili ndi mbewu, seed, tili ndi zosonkhasonkhazi, tili ndi masika. Ndimafuna kuti usiyanitse chachikhumi ndi mpanda wako. Malemba anakuti usamapatse kuponya kutsogolo kwa nkhumba kudzipondaponda. Anthu amene chikhulupiriro alibe, anthu amene ngosatembenuka mtima. Paulo polangiza ku mpingo wa Galatiya akunena kuti chitani zokoma anthu onse, koma makamaka ambanja la Chikhristu, ambanja la mapemphero. Mukawerenga chapter 6 verse number 6, buku la Daniel, ya Agalatiya, unena kuti aliyense amene akuphunzira mawu amchereze mphunzitsi wake ndi zabwino. Tili modzi, mwana Mulungu. Musamale kwambiri mumaponyera kuti, mumapereka kwa ndani. Ndi amika Ambuye, mwezi watha mapereka chakhumi, mwachipereka kuti? Amene mwampasa ngotembenuka mtima? Amene mwampasa kudziwa meaning yake? Amene mwampasa, amene mwampasa ndi mwana Mulungu? Amene mwampasa kumwamba ndinadi amene kuti chafika. Believer, tili ndi maofesi osiyana. Ena ndi ana adyabu, ena ndi ana Mulungu. Funsanga nkumati, mwapereka kwa ndani? Amene mwampasa amaopa Mulungu? Baibulo anakuti angazipondereze chifukwa sadziwa kufunikira kwa ngaleso, komanso potembenuka adzakukhadzulani, adzakukhadzulani. Kwathandiza nkauza anzawo, mkulu jali nazo ati mkulu jamani ali ndi ndalama, pangana ndi zimbafa, tiyeni tikambere, tiyeni tikambere. Mpaka na usiku kudzakuomberani nkhumba, kuithandiza ikupita kauza zigawenga kuti ali nazo zambiri, tiyeni tikambere. Tingakulitse bwanji malire athu? Tisapereke chopatulikacho pagalo. Tisatenge ngale za mtengo wapatali kupereka kwa nkhumba. Zidzapondaponda, zidzapondaponda, ndipo tembenuka zidzakukhadzulani. Jehova kuti bwanji? Aha. Kuyambira masiku amakolo wanu mapambuka. Ena uthenga ukalekedwa chonchi pomwe pamwe iyi ndipereke, akapereka miyezi 2 basi ayiwalira. Zofunika kumangoyendabe mmenemo. Tufuna kulitsa malire. Tingakulitse malire takhala ife anataya. Baibulo anakuti kumiyambo, dzanja la mataya lidzalemera. Mafuna nditsindike apa, believer, tamvera. Umuyandikire Mulungu onga Yabesi, upemphe kwa Mulungu onga Yabesi, ndipo Mulungu amene ndi amene adzaone chosowa chako. Mateyu 6 verse number 33 akuti muyambe mwathanga ufumu wa Mulungu. Believer, tisamafune zinthu za Mulungu ndi kumkana Mulungu, ayi. Kuti ku dziko langa ladzanda atambwali amafuna zinthu za Mulungu, akangogwada, "Ambuye, ndalama, Ambuye, ndalama zichuluke, ndalama." Iyayi, choyamba nkusendeza pamaso pa Mulungu. Ubale wako ndi Mulungu ukhale wamphamvu. Mulungu ndi amene adzaone kuti kusoweka ndalama. Yabesi akuti, "Jehova, kulitsani malire anga, dzanja lanu likhale." Yabesi kufuna Mulungu patsogolo. Dzanja lanu likhale pa ine, dzanja lanu litsogolere ine, dzanja lanu lichite ndi ine, dzanja lanu lilipambanitse, dzanja lanu likhale ndi ine kuti oyipa asandipeze. Mulungu apezeke kayi pa iwe. Mukudziwa, kukhala ndi chuma popanda Mulungu akulodza, kukhala ndi chuma popanda Mulungu ufa nazo, kukhala ndi chuma kaya kugwetsedwa pa ntchito ngati Mulungu palibepo, akuti kudziko kuno kuli zimfiri, akutambira, akuononga. Koma choyamba tsogoza Mulungu patsogolo. Chuma chikamabwera chikhala iwe uli ndi Mulungu kale. Wotamba kamabwera sadzakupeza, fadzapeza nyumba yako pali madzi, pali moto. Zotsatira zake adzakuza kuti ndiwe wakhwima. Mulungu ndiye kuti ali mbali yako. Tingakulitse bwanji malire? Tiye tiphunzitse moyo wathu kupatsa, pemphera ndi kusala kudya, pereka zazikhumi. Tipereke kwa nda kwa oyera mtima. Haleluya! Atate, mwatilankhula, mwatilimbikitsa, mwatidzudzula. Mwana wanuyu akhala kupanga mistake. Kuponya ngale zake kutsogolo kwa nkhumba. Aperekatuyo chopatulika kwa nyama ija yotchedwa galu, kwa anthu osakhulupirira, kwa anthu osatembenuka mtima, zimene pa inu Jehova nzosafunikira. Munthandize adziwe kokasiya chachikhumi chache kuyambira tsopano. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.